ahkawn na matu wa, apyet ban lu jaw sai re. Ahkawn a ba grai dum taw nga le. Ngwi pyaw shani re u ga, shi sha na shaga mying gaw Lamai Hkawn San re, amyu gaw Lamai Nhkum ni re, nga shara gaw Lawa mare Nazet buga na re ai. Shi sha gaw kaji tai kaw na shingni hpe grai myit lawm ai, shingni hkrun lam hta shang tsap lu na matu, yaw shada let ndai lamang hta shang lawm byin ai re. Mahkrum madup gaw n nga ai, shaman ai shakyang lam gaw nga ai, manang ni hte ma shaman shakyang ai, tinang hkrai nga tim i, shi hkrai shi dang kaw na shakyang byin mat ai lam gaw nga ai. N-gun n lu dum ai lam ni gaw ngai nga ai, i, lap mana hkrap ai ten hkan e, hkrap ai shara hkan e, kaga mani ra ding de pyaw ai hpa hkan e gaw loi mi yak hkak ai lam ni gaw nga ai, i, sama ni masum hpe grai chyeju dum ai, i, anhte, i, yawng hte hpe wa, tinang na kasha langai zawn yawng hpe sharin ya ai, hpa lam hta mung ya shingni n ga de mung n le ai, yawng makam masham ni yawng hkum tsup hkra shanhte sharin ya ai majaw mung grai chyeju kaba ai ngaw, yawng hpe gaw, i, grau kaja ai hku na grai mu mada ai, sama masum hpe gaw. Wuhpun sumraw ai lam hta mung, sumrai hta hkan nna, grau htap htuk ai hku wuhpun ra ai. Tinang gawng kya ai lam ni nga yang mung, grau na shaman shakyang ra ai, galaw sa mat na ngu hpe chye la lu ai. Ndai lamang hpe yu n-gun jaw la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe matut nna n-gun jaw la marit ngu tsun mayu ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.